Kulumak Dischabil Esili Kakwa Jesucristo Jois Ibaon San Marcos. Jesús kiokichik salichutlebalka Juan Arajo ni Queen Chaqui Juliru Udiogetis que retal Matishkirtasita na sali sábado Renakterur Chishitban Jesús kishkiri li Queen Chaqui Liru Shaklin utke agbi ari sa jibe Utkishpatrehe Karugus panukir sa sábado mali usilal malakninkaus Shkolpal shtuam kunak malak uchkam sinkil Autebaan chachoke kanak Tohanak kirilep sa shtutam sa husqil Chiraza shosh panak kakulep shkolom Utkishkiri li Queen Ye lako Agishkeli ru utkikirak Nakela ran elakparisei TikTok shutubri Rikine tina keoken chirishlach erodes Chishkubenkil chirishle Jesús reshkam sinkil Ratin likakwa Bijak shakustana rueb Fokana shekira utsestablis kolvale Rikinara Matios tiukwaber Shirka simna balikyak Lakwanan kakwa Jesus Rikinara Matios tiukwaber Shirka simna balikyak Sita shak Shirupa makhelal Vet hataw lisail kwan Rikinara Matios tukwaber Shirka simna balikyak Lakwanan kakwa Jesus Rikinara Matios tukwaber Shirka simna balikyak Lakwanan kakwa Jesus Jesús, kahona koara, konak la achara, eblik ya khunshil kutan.